Department of Commerce and Industry para new subsidy policy aro GST compliance opor seminar ayojan korishe Hotel Saramati Dimapur te. Odisha Chief Minister Naveen Patnaik toh tai laga close aide V Pandian para hostage rakhi kena ase koi kena Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma para claim kurishe. Suspended MP Prajwal Revanna para diplomatic privileges ke abuse kuri kena desh para polai jaise koi kena Karnataka Chief Minister para Prime Minister ke chithi likhishe. Aam Aadmi Party Rajya Sabha MP Swati Maliwal para koise ki Bibhav Kumar para tai ke assault kura homoi Delhi Chief Minister toh ghor te thakishe. Hello viewers, moi Imsisina Longchar, apni khan sob ke NLTV Prime Time te swagat kuri ase. Do ahibi etia khobor khan sai sabo. Department of Commerce and Industry para Thursday din new subsidy policy aro GST compliance opor seminar ayojan kurishe Hotel Saramati Dimapur te. Chartered accounts aro entrepreneur khan para hissa luishe. Sahiwala para Unnati schemes laga jankari dishe aro koishe ki etu toh scheme hi nahoi kena regional progress, thriving economic growth aro development karne catalyst ase. I'm not here to, you know, to teach anything or to let you know. I'm just here to guide the businessman how to avail the incentive. So, you know, let's make it an interactive, so that, you know, everyone and anyone who has any queries but unable to raise their hands can also know about this scheme, so that everyone, you know, gets an interest about this scheme. So coming to the scheme, let's start with it. Basically, anyone has heard about this Unnati before, apart from the DIC? Anyone else? Any businessman or anyone here present here? Anyone else? So, you know, this scheme, it came in the month of March, basically. Earlier, the scheme was NEIDS. It was North Eastern Industrial Development Scheme. And, you know, after 2 years, after lots of struggle from the federation, from the industrial chambers, different chambers of commerce from North Eastern region, Laghu Udyog Bharati. So they relaunched this scheme, the central government. They were not in a mood to give this incentive because, you know, yesterday also we discussed about this scheme and we discussed in detail why the government has given. So just to give you a brief about this scheme, they came up with the scheme because now the central government thinks that, you know, they will provide the subsidies or any incentive on the production-based subsidy. Like the quality of the, they want to make India an export-oriented country. So by making an export-oriented country, they need inflow of foreign currency, and that can be done only through exports. So, you know, so they were not in a mood to again relaunch this scheme, but again, due to lots of pressure from all the federations, they have come up with this scheme. But, you know, it's a very tricky scheme and there are some complex, but again, it's a very nice scheme. I must say that from last 15 years, when I'm working in the field of project finance, apart from the income tax matters, in the field of project finance and subsidy, I think this is the best scheme till now the government has given for any scheme. Kon kon Naga manu nijor laga ghor para dur thake, tai khan nijor ke union logot register kuribole Naga Students Union Rajasthan para Thursday din janaise. Chandigarh te jua bar Naga jawan khan dikdari samna kura jana piche union para etu kadam uthai ase. Collective voice ke masbut bani kena modot laga homoi swift assistance dibole ensure kuribole nimite Naga manu khan sob ke nijor laga regional Naga Students Union na hoile bi community organization te register kuribole anurodh kurishe NSU Rajasthan para. Chimongor Union Dimapur para Wednesday din Chumukedima District bitor Refugee Retreat Center te Union laga 25th years Jubilee manaise. Celebration te IT and Communication aro Statistical and Evaluation Advisor Sitrongkyu Sangtam do special guest thakishe. Union laga achievement aro jubilee manabole mil milap thaka nimite advisor pra acknowledge kurishe. Etu logot Chimunger Union Dimapur laga foundation stone dala te contribute kura sob ke Sangtam pra dhanyavad dishe. New Jalukie Village D Block te Thursday din Village Council New Block Library House cum Medical Center aro polling station ke dedicate kurishe. ERPC Pastor Reverend Namrong Phame pra dedicate kuri dishe. Pastor Union Chairman Kendibo pra preside kuri kena Village Council team laga samne te etu ke dedicate kurishe. Etu kam ke hosa kuribole modot kura nimite council pra Deputy Chief Minister TR Zeliang, Arts and Culture Advisor Kongnam Konyak, department official aro nodal construction agency khan ke dhanyavad dishe. Peren laga Jalukie Town te Wednesday din International Day for Biological Diversity 2024 manaishe. Etu program toh Be Part of the Plan laga theme te manaishe. Program toh Nagaland State Biodiversity Board aro CARE Centre for Environment aro Rural Poor logot mili kena loishe. Event te special guest toh Intaki National Park Field Director T Aochuba thakishe. Aochuba para age generation te biodiversity loss hobole opor kotha kurishe. Etu logot Aochuba para resource conservation te awareness aro sensitization opor kotha kurishe. Zhavame Students Union para NEPED logot mili kena Government Middle School Zhavame Village te International Day of Biodiversity observe kurishe. Event te sob milai kena alag alag school para 83 students khan etu te hissa loishe. ZSU former president Albert Rocha toh event te speaker thakishe, aro tai para kotha kura humoi biodiversity logot jura importance role aro issue upor kotha kurishe. Odisha Chief Minister Naveen Patnaik toh tai laga close aide V Karthikeyan Pandya para hostage rakhi kena ase koi kena Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma para Thursday din claim kurishe. Himanta koishe ki Odisha CM toh tai ekla kun ke bi log kuribole napare aro Pandya toh hodai tai logot thake. Naveen toh tai nijor Pandya logot thakibole mon ja nai. Pandya para kiba khel khila nimite tai laga grip para olabole napari kena ase koi kena Sarma para sawal kurishe. Jodi CM toh hostage te ase koile, etu toh desh nimite bhal nohoi koishe. JDS laga suspended MP Prajwal Revanna para diplomatic privileges ke abuse kuri kena desh para polai jaise koi kena Karnataka Chief Minister Siddaramaiah para Prime Minister Narendra Modi ke chithi likhishe. CM para chithi te allege kurishe ki PM Modi para lead kura NDA para feel kura Revanna toh tai khilaf sexual assault case te criminal proceeding para bachibo nimite Germany te polai jaise. Mamla ke utmost seriousness para consider kuri kena Prajwal laga diplomatic passport cancel kuri dibole PM logot Siddaramaiah para binti kurishe. Aam Aadmi Party Rajya Sabha MP Swati Maliwal para koishe ki Bibhav Kumar para tai ke assault kura homoi Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal tu ghor te thakishe. Etu tu poila bar ase Swati para etu hadsa ke narrate kora ke. Swati koishe ke May 13 bojur 9 baji nishina te Kejriwal laga ghor jaishe aro tate tai jai kena Kejriwal ke rukhibole koishe. Etu homoi Bibhav room te ghusi kena tai ke maribole shuru kurishe koishe. मैं 13 मई को सुबह 9 बजे के करीब अरविंद केजरीवाल जी से मिलने उनके आवास पे गई थी। मुझे वहाँ पे स्टाफ ने ड्राइंग रूम में बिठवाया और बताया कि अरविंद जी घर पे हैं और वो मुझसे मिलने आ रहे हैं। इतने में विभव कुमार, जो कि उनके पीएस थे, वो वहाँ पे धनधनाते हुए आते हैं और मैंने उनको बोला भी कि भाई, क्या हो गया? मतलब, अरविंद जी आ रहे हैं, क्या हो क्या गया? तो इतना मैंने बोला और इतने में ही उन्होंने हाथ छोड़ दिया। उन्होंने मुझे सात आठ थप्पड़ पूरी ज़ोर से मारे। तो जब मैंने उन्हें पुश करने की कोशिश करी तो उन्होंने मेरा पैर पकड़ लिया और मुझे नीचे घसीट दिया। उसमें मेरा सर भी जो वो सेंटर टेबल है, उस पे जाके टकराया। मैं नीचे गिरी और फिर उन्होंने मुझे लातों से मारना शुरू किया और मैं बहुत ज़ोर ज़ोर से चीख चीख के हेल्प मांग रही थी, लेकिन कोई मदद के लिए नहीं आया। जी, वही अजीब बात है और मैं बहुत ज़ोर ज़ोर से चीख रही थी, चिल्ला रही थी। सच तो ये है कि कोई मदद के लिए नहीं आया। विभव ने अकेले मारा, क्या किसी के इंस्ट्रक्शंस पे मारा, ये सारी चीज़ें अब matter of investigation है। दिल्ली पुलिस के साथ मैं पूरी तरीके से कोऑपरेट कर रही हूँ। हाँ, मैं ये भी है, लेकिन मैं किसी को क्लीन चिट नहीं दे रही, क्योंकि फैक्ट ये है कि मैं ड्राइंग रूम में थी, अरविंद जी घर पे थे और मुझे बहुत बुरी तरीके से पीटा गया। मैं Kolkata High Court para Muslim reservation ke cancel kuri dia ke swagat kuri kena BJP National President JP Nadda para West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee, Congress leader Rahul Gandhi aro alag India bloc leaders khan upor hamla kurishe. Constitution te reservation karne likhi kena thaka ke cite kuri kena Nadda koishe ki religion laga naam te reservation nadibole saf koi kena ase. Kintu Mamata aro tai laga India Alliance sathi khan etu khilaf jai ase koishe. Calcutta high court ने जो मुस्लिम को ओबीसी का आरक्षण, यानी ओबीसी कोटा सब कैटेगरी में जो आरक्षण दिया जा रहा था, उसको कलकत्ता हाई कोर्ट ने निरस्त कर दिया है। साथ ही साथ जो OBC certificate waste Bengal में मुस्लिम्स को दिया जा रहा था 2010 से लेकर के 2024 तक, उसको भी हाई कोर्ट ने निरस्त कर दिया है। ये दोनों ही जजमेंट्स, ये दोनों ही जो फैसले आए हैं, ये बताता है कि किस तरीके से ममता सरकार गैर संवैधानिक तरीके से, अनकॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से तुष्टीकरण की नीति को आगे बढ़ा रही थी और एक तरीके से कहा जाए तो मुस्लिम लीग के एजेंडा को आगे बढ़ा रही थी। प्रधानमंत्री मोदी जी ने इस चुनाव में बड़े स्पष्ट शब्दों में इस विषय को उठाया कि किस तरीके से ये इंडी गठबंधन, ये घमंडिया गठबंधन, ये ममता, ये राहुल गांधी, ये बाकी सारे टोला जो है, ये किस तरीके से घमंडिया गठबंधन के तहत एक तुष्टीकरण की नीति और तुष्टीकरण के साथ साथ ये सब लोग संविधान की धज्जियां उड़ा रहे हैं। संविधान में साफ लिखा है कि धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं होगा, लेकिन यह सब लोग मुस्लिम लीग का एजेंडा, जिस मुस्लिम लीग के एजेंडे के कारण भारत का विभाजन हुआ, उसी को फिर से आगे बढ़ाने का काम ये सारा घमंडिया गठबंधन कर रहा है और तुष्टीकरण की नीति को आगे बढ़ा रहा है। हाई कोर्ट के फैसला आने के बाद तुरंत ही ममता जी ने कहा कि मैं न मानूंगी। ये क्या संविधान से ऊपर है? ये संविधान को संभालना इनका काम नहीं है? संविधान की रक्षा करना इनका काम नहीं है? ममता जी ने संविधान की रक्षा की शपथ लेकर के वो मुख्यमंत्री बनी है और संविधान से ऊपर कोई भी नहीं है। राहुल गांधी ये संविधान की पुस्तिका लेकर के फिरते रहते हैं, लेकिन ऐसे मुद्दों पर जब हाई कोर्ट के तरफ से फैसला आ जाता है और मुस्लिम तुष्टीकरण का पर्दाफाश होता है और मुस्लिम तुष्टीकरण स्पष्ट इन लोगों के एक्टिविटीज के द्वारा, इनके कार्यकलापों के द्वारा स्पष्ट दिखता है, तो ये चुप्पी साधते हैं। Businessman Bhavesh Pinthi Gond laga company para illegally 14,400 square feet hoarding Mumbai laga Ghatkopar te install kura para 16 jon murishe aro 75 manu jokhom hoishe, tai khilaf 100 upor notice aro penalties issue di kena ase. Etu notice toh billboards laga erection te violate kura upor ase koishe. Pinthi toh multiple charge samna kore aro 23 prior charges tate cheque fraud aro ghas khan illegally kata, rape charges khan ase. India Meteorological Department para North India laga bishi state khan te red alert dishe. IMD para koishe ki etu laga jaga khan te maximum temperature toh 48 degree Celsius thakibo. Delhi, Punjab, Haryana, Chandigarh, Rajasthan aro Western Uttar Pradesh te red alert dishe. Weather agencies para etu states te aha pasta din severe heat waves condition thakibo koi kena janaishe. Delhi, UP aro Haryana te Lok Sabha chunav nimite tayari kuri ase aro etu homoi Delhi te polling din maximum temperature 47 degree Celsius thakibo koishe. आप north west India की बात करें, जहां कंटिन्यूअस कुछ दिनों से हमारा ऑरेंज या रेड अलर्ट चल रहा है हीट वेव को लेके, और हमारा अनुमान ये है कि ये ऐसा कंटिन्यू रहेगा ही पाँचों दिन के लिए। तो अभी अगर राज्यवार बात करें तो सबसे पहले राजस्थान की बात करते हैं। वहाँ जो टेम्परेचर्स हैं, कुछ जगह में 48 डिग्री तक भी पहुँच चुका है, और जो रात के टेम्परेचर्स भी हैं, वो भी नॉर्मल से बढ़े हुए हैं। इसको मद्देनज़र रखते हुए ही हमने, और आने वाले पाँच दिनों में कोई चेंज नहीं होने वाला, इसलिए हमने यहाँ पाँचों दिन रेड अलर्ट दे रखा है। अगर आप हरियाणा की बात करें तो हरियाणा में भी टेम्परेचर 47 तक हैं और मिनिमम टेम्परेचर्स भी बढ़े हुए हैं, और इन दोनों को मद्देनज़र रखते हुए जहाँ भी रेड अलर्ट है हमारा पाँचों दिनों के लिए। पंजाब में अभी थोड़ा सा कंफर्टेबल है, लेकिन warm night scenario है, मिनिमम टेम्परेचर बढ़े हुए हैं, तो इसलिए वहाँ day 1, day 2 orange है, इसके बाद रेड अलर्ट है। अगर आप एनसीआर दिल्ली की बात करें तो एनसीआर दिल्ली में अभी टेम्परेचर्स तो heat wave like नहीं है, थोड़ा टेम्परेचर्स कम हुए हैं, लेकिन 44, 45 तक रहने का अनुमान है, 44 तक। और उसके बाद लेकिन वार्म नाइट हैं, जो सुबह के टेम्परेचर्स हैं वो बढ़े हुए हैं, रात के टेम्परेचर्स बढ़े हुए हैं, इसलिए डिस्कम्फर्ट फील हो रहा है। तो इसके लिए हमने वार्म नाइट का येलो अलर्ट दे रखा है। और अगर 25th की बात करें तो ही हीट वेव कुछ हिस्सों में होने का अनुमान है, टेम्परेचर 45 डिग्री तक। घूमने के लिए आए, लेकिन इधर बहुत गर्मी है। Roasting, we are roasting here. We cannot tolerate at all. With students and children, we are just facing that hot. We never feel from Kerala. बहुत बहुत ही ज़्यादा है, बहुत परेशानी है गर्मी में घूमना, लेकिन बच्चों की छुट्टी तो इसी दिन में रहती है, तो आना पड़ता है। बहुत ज़्यादा गर्मी है। इतने तो ज़्यादा, अभी बहुत गर्मी है शायद दिल्ली में, अराउंड 41, 42, 43 तक पारा चढ़ गया है, तो काफ़ी दिक्कत है घूमने में। Viewers, etia nimite khobor imane ase, apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.